Assalamualaikum dan selamat pagi. Alhamdulillah hari ini ada lagi rezeki yang boleh kita kongsikan. Oke, hari ini saya mau bercerita mengenai sistem parking brake. Itu dia. Oke, sistem parking brake ni sangat penting lah. Sangat penting sebab kalau kita punya parking brake tu tidak cantik, kalau kita parking tempat yang tidak rata, kereta ni masih boleh bergerak. Jadi pastikan sistem parking brake kita sempurna ataupun masih mencengkam. Oke, untuk Pro 2 Alza ni usia kereta ni sudah 5 tahun. Kilometer pun sudah 98.000 kilometer. Dia punya masalah bila dia parking tempat yang tidak rata, kereta ni masih boleh bergerak. Maksudnya parking brake tu tidak mencengkam. Lepas tu kalau dia mau masukkan gear, gear ni terasa keras. Itu kita wajib buat adjust brake lah, adjust parking brake. Okey. Parking brake ni, sistem parking brake ni dia hanya mengawal brake belakang. Dia tidak mengawal keempat-empat sistem brake. Berbeza dengan brake yang ini nih. Kalau ini dia mengawal ke empat brake depan dan brake belakang. Tapi untuk parking brake ataupun handbrake, dia hanya mengawal tayar belakang. Jadi apa kaitannya di sini? Kalau kereta kita kan selalu menggunakan brake, kita jalan, kita brake. Jadi brake shoe tu, landing brake belakang tu, dia akan haus. Lama-lama dia tipis, lama-lama lagi dia habis. Jadi bila dia sudah tipis ataupun dia punya ketebalan tu berkurangan daripada ukuran yang asal, kesannya kepada parking brake. Itu yang menyebabkan parking brake ni kurang mencengkam. Jadi wajib buat adjust parking brake. Okey, apa jadi kalau kita tidak buat adjust parking brake? Okey, untuk model gear manual, kalau sistem parking brake bermasalah, kita masih boleh menggunakan gear. Masa parking di tempat yang tidak rata tu kita masih boleh menggunakan gear. Banyak digunakan. Skill ni banyak digunakan oleh driver-driver yang outai lah, yang legend. Masa dorang parking tu, matikan enjin, masukkan gear 1 ataupun gear 2. Supaya beban kereta tu tadi ditahan oleh gear, jadi kereta tu tidak bergerak. Untuk manual boleh buat begitu, tapi untuk automatic gear kita tidak boleh buat begitu. Bila kita punya sistem parking brake bermasalah, untuk model manual lah, ini tips untuk model automatic gear. Okey, bila kita punya parking brake bermasalah, kurang mencengkam, kesannya nanti dia boleh merosakkan kita punya kabel gear. Okey, kabel gear ni untuk model automatic gear ni dia ada bush. Kadang-kadang bush tu boleh pecah. Bila bush tu pecah, gear ni tidak boleh masuk lah. Kita kasih bergerak ni dia tidak boleh ikut. Kita tarik pergi mana-mana pun lampu tu tetap pi sebab bush tu sudah pecah. Kenapa boleh pecah? Okey, untuk model auto ni, masa kita parking, kita pasang parking brake. Okey, kita pasang parking brake. Lepas tu gear kita masukkan kepada kedudukan P. Okey, P ni di dalam gearbox tu dia ada satu gigi. Lepas tu dia ada satu pin. Bila kita masukkan gear P dalam kedudukan P, pin tu dia akan tahan tu gigi gear supaya kereta ni tidak boleh bergerak. Jadi kalau kita punya parking brake tidak cantik, masa kita parking tu, lebih-lebih lagi bila kita parking di kawasan yang tidak rata, masa kita parking tu, kereta ni tidak ditanggung oleh parking brake. Dia punya beban tu tidak diberhentikan oleh parking brake, dia diberhentikan oleh gigi gear P. Jadi gear tu akan
bertahan, akan tertahan dia. Sebab beban kereta kan, lepas tu kita parking tempat yang tidak rata. Gear yang menahan beban kereta nih. Nah, itu yang masa kita pindahkan gear, masa kita mau jalan, kita pindahkan gear nih akan terasa keras. Sebab gigi gear P itu melekat dia. Jadi kesannya dia boleh menyebabkan kabel gear nih pecah. Itu pentingnya buat adjust parking brake. Kalau kereta sudah berusia ataupun terasa kurang mencengkam, kita wajib buat adjust parking brake. Oke, saya tunjukkan cara buat adjust parking brake. Oke, kita ke belakang. Sebab sistem parking brake nih dia hanya melibatkan tayar belakang. Oke, di sini tayar belakang nih untuk model Pro 2 ataupun kebanyakannya kereta dia ada sediakan satu lubang. Di belakang drum nih dia sediakan satu lubang untuk kita adjust. Dia punya lubang di sini. Ini dia. Dia punya lubang di sini. Kita adjust dia. Kita adjust, kasih tinggi lagi, kasih dekat tuh landing brake tuh di dalam tuh, brake shoes tuh kasih dekat lagi dengan drum nih. Kita adjust dia. Supaya kalau dia sudah dekat, kalau brake shoes tuh sudah dekat dengan drum nih, bila kita tekan tuh pedal parking brake ataupun hand brake, tayar nih akan mencengkam. Di sini tempat adjustnya. Tapi kali ini kereta ini sudah 5 tahun. Saya buka lah sekali, mau tengok juga kondisi di dalam sistem brake nih. Ini pipe brake untuk sistem ke-4 brake. Ini kabel parking brake. Jadi dia benda yang berlainan. Oke, saya buka dulu. Kita kongsikan keadaannya di dalam, lepas itu macam mana buat adjustnya. Ini tayar saya sudah kasih longgar. Kalau terus buat adjust dari belakang pun boleh juga. Tapi saya mau buka sekali, saya mau cuci dia. So, confirm di dalam tuh akan ada habuk. Oke, untuk melepaskan drum nih dia ada sediakan satu lubang bolt size 12 mm. Kita ikat set nih. Kita ikat, dia tekan keluar. Ini kondisi di dalam dia banyak habuk. Jadi alang-alang kita buat adjust, kita bersihkan dia. Lepas itu kita pastikan pump brake nih dia jangan ada bocor lah. Kalau dia bocor sekali jalan kita ganti. Ini cantik, ini pun cantik. Dia tidak bocor, jadi kita boleh servis saja.
Kita cuci, bersihkan, lepas itu kita adjust ya. Sistem parking brake nih dia sangat penting lah. Nah, ini sistem brake. Nah, parking brake tuh dia di bawah nih. Di bawah nih dia ada kabel. Nah, ini kabelnya nih. Jadi kereta sudah lama, benda ini akan haus. Tapi kalau kita tengok kondisi landing brake nih dia masih tebal, jadi tidak perlu ganti lah. Kita hanya perlu adjust dia. Nah, kita bersihkan dulu. Kereta sudah 98.000 km, keadaan ketebalan brake shoes nih dia masih tebal. Jadi jangan membazir lah kan. Tidak bocor, benda masih tebal, kita servis ya, lepas itu kita adjust balik. Kasih tinggi dia balik supaya dia mencengkam. Oke, untuk adjust benda nih sebenarnya kita tidak buka pun boleh juga, sebab dia ada lubang dari belakang. Tapi kalau saya buka begini, saya boleh tunjukkan apa yang kita wajib adjust. Oke, ini lubang yang di belakang nih. Di belakang ini ada satu lubang. Ini dia punya penutup. Kita buka. Oke, sediakan screwdriver tipis. Masukkan ke dalam lubang nih. Nah, di dalam lubang nih kita akan kita akan ungkil benda nih. Kita akan pusing gigi nih. Nah, tuh screwdriver tuh kita pusing nih. Nah, ini fungsinya. Kita pusing dia supaya landing brake nih dia keluar. Semakin dia keluar, maksudnya landing brake nih semakin tinggi, semakin dia mencengkam. Oke, untuk pusingannya dia pusing ke bawah gitu. Tuh, pusing dia gitu. Tuh. Itu tujuannya. Semakin banyak kita pusing, semakin banyak thread nih keluar, semakin mencengkam lah nih dia. Dia begitu. Jadi jangan takut. Kalau kita salah pusing pun, drum nih tidak akan mencengkam. Oke, jadi caranya kita pasang nih drum. Pasang balik nih drum. Oke, lepas itu kita adjust dia sampai terasa berat. Drum nih terasa berat. Pusingannya nih terasa berat. Saat landing tuh sudah hampir-hampir kena. Jadi caranya kita adjust dia. Itu lubang tuh kita adjust dia. Sampai dia terasa berat. Oke, ini saya adjust dia 4 kali bunyi lah, 4 kali bunyi. Nah, tuh dia ada bunyi, pasti kita try nih. Jangan terlampau berat. Kalau terlampau berat, landing tuh terlalu banyak kena lah, rapat sudah jadi drum nih. Kalau begitu brake nih dia boleh panas. Dia asal dekat ya, asal dekat. Kalau sudah dekat, tutup balik, kita pasang balik. Lepas itu buat lagi tayar sebelah, insya Allah brake nih akan parking brake nih akan terasa mencengkam lagi. Yakin lagi kita masa parking tuh brake nih akan mencengkam. Oke. Boleh sudah pasang tayar. Pasang balik tayar semua. Lepas itu kita buka lagi sebelah. Oke, semoga apa yang saya coba kongsikan nih bermanfaat lah untuk parking brake. Assalamualaikum.